السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratil masyayikh, para ajunan sadhâjâ, para seppo, para anom sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi, para ikhwan akhwat sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat bân salam moghâ-moghâ tettep bâdâ ka junjungan bhâdhân kaulâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ èparèngè dâpa' polè dâ' ka bulân Maulid, maso' polè dâ' ka bulân Maulid kalabân sehah afiyah, malar mandhâr amal-amal sè ampon lastarè èlakonè neng è taon-taon sè ampon tapongkor èkatarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadhâjâ dhusa-dhusa èapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mandhâr èparèngana taufik è dhâlemma omor sè sakarèna kaangghuy bisa ngalakonè amal-amal sè bhâghus sè èkatarèma. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân ngaollè iman, atè kalabân ngèbâ iman bân Islam, tantona dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ fid dunya wal akhirah, kalabân syafa'atta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأهداهم إلى الحق طرقا. كان خلقه القرآن، وشيمته الغفران، ينصح للإنسان ويفسح في الإحسان، ويعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه، وإذا ضيع حق الله لم يقم أحد لغضبه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palèng bhâghussa manossa, khalqan wa khuluqa, kadhâddhiyânna bân akhlakka. Kadhâddhiyânna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artèna wajah secara zahir, kadhâddhiyân secara zahir, salèra, ropa secara zahir, panèka palèng bhâghussa manossa. Jhughân ropa secara batin, èngghi panèka akhlak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam palèng bhâghussa manossa. Anapun ropa secara zahir, artèna bhâdhân, salèra, bentuk sadhâjâna, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "أعطي يوسف شطر الحسن وأعطيت الحسن كله." Kanjeng Nabi adhâbu, Yusuf alaihi salatu wassalam èparèngè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala saparo kaghântengan. Saparo kaghântengan. Sèngko' èparèngè bân Allah Ta'ala kaghântengan, sadhâjâ kaghântengan. "وأعطيت الحسن كله." Dhâddhi, Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam sè ka'dimma ampon hebat rèkana, ampon orèng sadhâjâ nèngalè Nabi Yusuf sampè' tapencot. Sampè' è dhâlem riwayat èterrangaghi ketika orèng binè'-orèng binè' èpakompol sareng Sayyidatina Zalikha. Ketika orèng binè'-orèng binè' manglo Sayyidatina Zalikha, ma' Zalikha arayu ana'na. Karna Nabi Yusuf ka'dinto budhâ'ân, budhâ'ân lakèna Sayyidatina Zalikha, Qitfir Al-Aziz, Azizu Misr. Dhâddhi, Qitfir panèka Perdana Menteri neng è naghârâ Messer. Sè ka'dimma rato Messer, rato panèka Rayyan, Al-Walid ibni Rayyan. Dhâddhi panèka Perdana Menterina panèka anyama Qitfir Aziz, Aziz Misr. Panèka araji, andi' raji nyamana Sayyidatina Zalikha. Tapè salama araji Sayyidatina Zalikha, Ta' pernah apolong sarèn bân Sayyidatina Zulaikha. Panèka istilana hasur, artèna ta' lakè' rèngan. Dhâddhi ta' pernah apolong. Dhâddhi maksoddhâ Sayyidatina Zulaikha sanajjhân araka Qitfir, tapè Sayyidatina Zulaikha tettep paraban. Dhâddhi Sayyidatina Zulaikha lancèng parabanna bân Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Ketika Nabi Yusuf èjhuwâl bân orèng-orèng sè ajhâlân, musafir, ketika Nabi Yusuf ècabbhur ka dâlem somor bân tan-tarètanna, pas bâdâ orèng musafir dâpa' ka somor nyello' aèng, pas Nabi Yusuf pas aghâlèttèng dâ' ka tèmbâna, pas èpakalowar ka attas, pas èakonè bân orèng sè musafir ghi' bhuru arèya tang budhâk, pas èjhuwâl neng è Messer, èjhuwâl, "Wa syarauhu bi tsamanin bakhsin darahima ma'dudah." Èjhuwâl kalabân dâ-modâ, maka èbelli kalabân rato Qitfir, rato Messer. Ketika èbelli, otomatis Nabi Yusuf dhâddhi budhâk. Padahal Nabi Yusuf panèka nabi, Nabi Yusuf panèka orèng mardhika. Panèka sala sèttong ujianèpon Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam. Nabi Yusuf kan bânnya' ujina, èuji bân tan-tarètanna, sampè' ètokol, sampè' ècabbhur ka dâlem somor, èuji sareng Sayyidatina Zulaikha, èuji jhughân kalabân èpadhâddhi budhâk. Padahal Nabi Yusuf panèka bânnè budhâk. Maka ketika èpadhâddhi budhâk, maka orèng, Sayyidatina Zulaikha arayu Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam ketika rakana mèyos kalowar, èkancèng labângnga, pas èrayu Nabi Yusuf, pas Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam buru, pas ètabâng bân Sayyidatina Zulaikha. Ketika ètabâng, buru, pas teppa' tajhuguk Qitfir mokka' labâng. Rakana Sayyidatina Zulaikha. Tajhuguk, langsung Nabi Allah Yusuf ètodhu sareng Sayyidatina Zulaikha. Panèka sè ngarosaghâ rajina sampèyan. Dhâddhi, tadâ' jhâlân laèn kecuali ètahan. Ca'èpon Sayyidatina Zulaikha. Nabi Yusuf bâkto panèka ta' ngako. Bhâdhân kaulâ, bânnè bhâdhân kaulâ sè arayu. Rajina sampèyan sè arayu bhâdhân kaulâ. Alhasil, Qitfir minta kasaksèyan dâ' ka Nabi Yusuf, "Apa saksèna bâ'ân, jhâ' lakar bâ'ân ta' sala?" Maka Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam, "Padâteng dâ' ka kaulâ bhâji' sè ghi' kana', sè ghi' ta' tao acaca." Èpadâtengngè bhâji' sè ghi' kana', sè ghi' ta' onèng acaca. Ètanyaè bân Nabi Yusuf, "He fulan, sapa sè sala antarana engko' bân Zulaikha? Sapa sè sala?" Maka na'-kana' ghi' bhuru ajâwâb, "In kana qamisuhu qudda min qubulin, fasadaqat wa huwa minal kadzibin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, fakadzabat wa huwa minas shadiqin." Na'-kana' ghi' bhuru ghi' kènè' ghi' ta' onèng acaca. Panèka acaca, lamon Yusuf bheddhâ kalambhina dâri adâ', maka Yusuf lècèk, Zulaikha bhendher. Tapè lamon Yusuf kalambhina bheddhâ dâri budi, maka Yusuf jujur, Zulaikha lècèk. Ternyata, "Falamma ra'a qamisahu qudda min duburin, qala inna hadza min kaidikun, inna kaidakunna azim." Sampon ètemmo jhâ' rasokna Nabi Allah Yusuf bheddhâ dâri budi, maka panèka pas adhâbu Qitfir, "Inna hadza min kaidikun." Arèya dâri tipu dayana bâ'ân. Bâ'ân nèpo dâ' ka engko'. Lastarè kadhâddhiyân panèka rammè neng è Messer bahwa imra'atul azizi turawidu fataha laqad syaghafaha hubba. Inna lanaraha fi dhalalin. Ramè neng è Messer jhâ' Zalikha arayu ana'na dhibi'. Panèka budhâ'na dhibi' sè èmaksod. Maka dhâri panèka, cellah dâ' ka keluarga kerajaan bahwa rajina rato panèka arayu budhâ'na dhibi'. Maka Sayyidatina Zalikha makompol orèng binè', orèng binè', petinggi-petinggi orèng binè', binèna perdana menteri-perdana menteri sadhâjâ sè èpakompol, orèng jâ-rajâ, orèng jâ-rajâ èpakompol kaangghuy abhuktèyaghi. Èpakompol pas واعتدت متكأ وقالت اخرج عليهن، فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Pakompol orèng binè' sadhâjâ sabâ' neng sèttong ghedhung, pas èpasangè apel, berri' apel sadhâjâ, berri' buwâ-buwâ'ân, pas èsiyabi laddhing kaangghuy ngetthok apel ghi' bhuru. Begitu Sayyidatina Zalikha, Nabi Allah Yusuf èdhândhânin sareng Sayyidatina Zalikha, èpaghântheng èdhândhânin. Sala orèng ampon ghântheng ghi' èpadhândhânin, èpaghântheng polè. Masya Allah, luar biasa. وقالت اخرج عليهن, rajina Sayyidatina Zalikha adhâbu dâ' ka Yusuf, "Kalowar bâ'na Yusuf." Begitu èpanggil, "Kalowar bâ'na Yusuf." Begitu Nabi Allah Yusuf kalowar, langsung Sayyidatina Zalikha adhâbu dâ' ka tamoy-tamoy sè laèn, "Ngèrèng èyatorè apel ka'dissa'." Èyatorè. Nabi Allah Yusuf kalowar, apel ghi' bhuru èketthok, ta' apangrasa ngabâssaghi ghânthengnga Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam, وقطعن أيديهن. Ètoghel ghârighi'na, ta' apangrasa. Dhârina ghânthengnga Nabi Yusuf. Masya Allah. ولما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Arèya bânnè manossa. Arèya malaèkat menjelma dhâddhi manossa. Biyasa lakar orèng Arab, mon ompamana ngagungngaghi, panèka èkoca'aghi malaèkat. Malaèkat. Dhârina ghântheng sampè' èketthok ghârighi'na ta' apangrasa. Samponna Nabi Allah Yusuf maso', ta' manglo Zalikha sè arayuwâ, jhâ' rèng-orèng ghântheng. Ngoca' dâ' ka Nabi Yusuf, "Adhu, Yusuf, mon sampèyan ta' endâ' dâ' ka Zalikha, sampèyan nèka rogi." Nabi Allah Yusuf èyatorè ka dâlem polè, maka pas èghâressa ghârighi'na jhâ' ghi' bhuru èghâressa samponna Nabi Yusuf maso' dâ' ka dâlem. Nabi Allah Yusuf sè ampon hebat, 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 ka'dinto ghi' èparèngè saparo kaghânthengngan. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "أعطيت الحسن كله." Engko' èparèngè kaghânthengngan, sadhâjâ kaghânthengngan. Neng ka'dinto bâdâ sèttong pertanyaan. Pertanyaanna, aponapa Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam ketika kalowar, orèng tapencot ngabâssaghi kaghânthengngan Nabi Yusuf? Ghântheng ongghu Nabi Yusuf. Neng è zaman Kanjeng Nabi, sobung carètana orèng ngabâssaghi Kanjeng Nabi panèka tapencot. Sampè' rèkana ngetthok ghârighi'na. Padahal Kanjeng Nabi panèka ampon èparèngè kaghânthengngan, sadhâjâ kaghânthengngan. Sedangkan Nabi Yusuf èparèngè saparo kaghânthengngan. Ponapa panèka? Pas dâ' remma carana? kaangghuy ngafahamin dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' èparèngè kaghântengan, sadhâjâna kaghântengan, sedangkan Yusuf èparèngè saparo kaghântengan." Maka jawabbhâ Kanjeng Nabi, "Jamaluhu masyubun bil jalal." Kanjeng Nabi kaghântenganna panèka ètotobhin kalabân haibah. Dhâddhi kona ghântheng, tapè haibah. Nabi Yusuf ghântheng, èngghi haibah jhughân, tapè lebbi sakonè' ètèmbhâng bân Kanjeng Nabi haibana. Artèna, jhâ' mola'a, jhâ' mola'a, jhâ' mola'a, tapè jhâ' mola'a. Bâdâ orèng panèka, orèng lakè' ghântheng, tapè ghânthengnga ka'dhissa' ghântheng raddhin. Dhâddhi rèkana ghântheng, tapè ghântheng raddhin. Bâdâ ghântheng-ghântheng ongghu lakar. Dhâddhi sè Nabi Yusuf panèka ghântheng raddhin. Sè Kanjeng Nabi ghântheng sè ongghuwân, sè artèna kalabân haibah. Haibah. Kalabân ponapa? Wibawa. Maka dhâri panèka, sobung carètana sèttong sahabat sè ngoladhi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sobung carètana. Ta' kellar. Dhâddhi masyubun kalabân haibah, kalabân nur, kalabân ngoladhi Kanjeng Nabi panèka ta' kellar. Dhâddhi Kanjeng Nabi panèka ghântheng acampor kalabân wibawa, kalabân ghântheng haibah. Dhâddhi, sobung orèng sè bisa nèngalè Kanjeng Nabi secara detail, kong-langkong sahabat-sahabat sè jâ-rajâ. Dhâddhi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina ila akhirih. Maka, Kanjeng Nabi adhâbu, "U'titul husna kullah. Ahsanan nasi khalqan wa khuluqa." Adapun dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ngaisyarataghi dâ' ka bentuk bhâdhânna Kanjeng Nabi, bentuk bhâdhânna Kanjeng Nabi, artèna zahir Kanjeng Nabi, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Qad ja'akum minallahi nurun." Nurun panèka isyarat dâ' ka bentuk bhâdhânna lowar, zahir Kanjeng Nabi. Ongghu dâteng dâ' ka bâ'na nur. Nur panèka tèra', kalabân sabâb nur maka bisa peddhâng sadhâjâna bhârâng pan-ponapan. Tèra'. Dhâddhi, nur panèka neng è ponca' ka, ponapa, ketinggian dâ' ka sadhâjâna panèka. Nur syams, nur arè. Maka sadhâjâ panèka bisa peddhâng kalabân sabâb nur arè. Maka panèka, sanajjân orèng ngalem Kanjeng Nabi dâ' remma bhâi, pagghun ta' bisa dâpa' dâ' ka hakèkatta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu, "Qad ja'akum nurun," nur. Panèka isyarat dâ' ka kadhâddhiyânna Kanjeng Nabi secara zahir. Adapun kadhâddhiyânna Kanjeng Nabi secara batin, maka panèka dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bâ'na Muhammad bâdâ è akhlak sè agung. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè adhâbu agung. Agung sè maksod Allah, pasèra sè ngaonèngana? Dâ' ka agung sè èkasokanè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala agung. Dhâddhi, sanajjân orèng ngalemma Kanjeng Nabi, bahkan sanajjân tasè' dhâddhi mangsènna sadhâjâ ranca'-ranca'an kajuwân dhâddhi bulpenna, ètolès dâ' ka buku-buku sampè' asat tasè' panèka sè nyèpatana Kanjeng Nabi, maka panèka ta' bisa dâpa' dâ' ka hakikat azim bâ'ân Muhammad bâdâ è dâlem akhlak sè agung, sè èkasokanè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' ponapa sè èmaksod azim nèng ka'dinto. Maka dâri panèka, Kanjeng Nabi samporna zahiran wa batinan. Samporna Kanjeng Nabi kadhâddhiyân zahir batinah. Ta' padâ, sama sakalè ta' padâ sareng manossa biyasa. Manossa Kanjeng Nabi, tapè bânnè manossa. Bal huwa kal yaquti bainal hajar. Muhammadun bashar, la kal bashar. Muhammad manossa, tapè ta' padâ bân manossa. Padâ kalabân yakut è antarana bânnya'-bânnya' bâto. Yakut panèka bâto, tapè ta' padâ bân bâto. Arghâna larang. Ta' padâ Kanjeng Nabi bân manossa sè laèn, ta' padâ. Mator ta' padâ. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' pernah kotor. Ta' pernah kotor. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manabi apello, ta' pernah bâu pallona. Ta' padâ bân manossa. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ro'om. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta' pernah ètèngghâ'i lala'. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamon atènjhâ, maka tènjhâna soccè. Lamon Kanjeng Nabi asennè, maka sennèna soccè. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tènjhâna ta' bâu. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamon atènjhâ, maka tènjhâna tadâ'. Ta' mungkin bâdâ orèng mangghi'i tènjhâna Kanjeng Nabi. Karena ponapa? Karena Kanjeng Nabi lamon atènjhâ, è zaman Kanjeng Nabi panèka sobung WC. Tadâ' WC. Kanjeng Nabi mon atènjhâ, atènjhâ neng è tempat sè jhâu. Dhâddhi, akadhi zaman, ghi' zaman Kanjeng Nabi, lakar tadâ' WC, tadâ' pan-ponapan. Orèng mon atènjhâ, mon ka padâng, tempat sè jhâu. Kanjeng Nabi lamon atènjhâ, begitu atènjhâ, bhumè mekkar, sret, langsung maso' dâ' ka bhumè, èlang, tadâ'. Èkakan bân bhumè. Tapè jhâ' sakèngnga pas èkakan bân manossa, maka yaktèna panèka soccè bân tabarruk, abarokah dâ' ka orèng panèka. Kanjeng Nabi ta' padâ bân manossa. Bahkan, lamon bâdâ orèng ngoca' Kanjeng Nabi jârèya kotor. Bahkan lamon bâdâ orèng ngoca' Kanjeng Nabi jârèya, rèkana, na'udzubillah, ngèna Kanjeng Nabi, kokona lanthèk, ila akhirih, bân samacemma. Ala wajhil istihza', ing attasè jhâlân ngèna, maka orèng panèka yukhsya alaihi riddah. Orèng panèka ampon èkatako'è murtad, na'udzubillah. Ta' padâ bân orèng laèn, Kanjeng Nabi, ta' padâ. Bân panèka èterrangaghi neng dâlem kètab. Ampon noghenna sadhâjâ. Lam yahtalim qattu Taha mutlaqan abada wa ma tatha'aba minhu fi mada zamani. Minhu dzubabu lam yaqa'. Ta' ètèngghâ'è lala' Kanjeng Nabi. Dhâddhi, bahkan sè lebbi unik polè rèkana, lamon bâdâ orèng ngoca'aghi, "Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah." Sakèng panèka perumpamaan coma. Na'udzubillah. Artèna maksod rèkana Kanjeng Nabi bahwa Kanjeng Nabi panèka manossa, tapè bânnè manossa. Lamon bâdâ orèng ngoca', "Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, na'udzubillah," Kanjeng Nabi, na'udzubillah, nèka perumpamaan pèra'. Kanjeng Nabi jârèya, na'udzubillah, pas ngoca' katèya'an, kalèmonganna bâu, maka orèng panèka murtad. Na'udzubillah. Kanjeng Nabi ta' bâu, bhunten. Kanjeng Nabi ro'om sadhâjâna. Wa in kana qad tatayyab, ibu saat malem, Kanjeng Nabi rabu bâkto malem. Ghânèka, bât-lèbâtna Kanjeng Nabi kataowè bân sahabat. Karena ro'om, bahkan pellona Kanjeng Nabi panèka lebbi ro'om ètèmbhâng dâri misik. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah asarèn neng è dâlemma sala sèttongnga sahabat. Kanjeng Nabi asarèn sala sèttong sahabat nyamana Ummu Haram binti Milhan. Kanjeng Nabi è sa'at asarèn panèka pas apello. Apello. Pas èpellèt bân Ummu Haram binti Milhan. Pellona Kanjeng Nabi. Èbâdâin butol. Èbâdâi butol. Èambâ' ghâgghârrâ. Pellèt, pellèt. È sa'at èpellèt, Kanjeng Nabi abhungo. Abhungo, Kanjeng Nabi marèksa, "Apa bâ'na sè èlakonè?" "Ya Rasulullah, ka'dinto abdhina ngambâ' pellona ajunan." "Èghâbây apa bâ'na?" "Ka'dinto bâdâ sala sèttong dâri ana' abdhina, ka'dinto para' apangan tana." "Ya Rasulullah, pellona ajunan èghâbâyâ mènnya'an mantana ana' abdhina neng è sa'at pangantan." Maka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Iyâ." Artèna Kanjeng Nabi ta' manglo, ta' ngidinin rè kan. Artèna Kanjeng Nabi ta' nyegghâ. "Iyâ," dhâbuna Kanjeng Nabi, "iyâ, ta' arapa la. Ghâbây mènnya' jârèya." Kanjeng Nabi, Masya Allah. Muhammadun basyar, la kal basyar, bal huwa kal yaqut bainal hajar. Maka dâri panèka, para sahabat salèng rebbhu' dâ' ka sala sèttong dâri jasad-jasadda Kanjeng Nabi. Bân hal panèka ta' èpanglo bân Kanjeng Nabi, èengkobhi. Artèna maksoddhâ hal panèka bânnè hal bhârâng sè ta' kèngèng menurut syariat. Kèngèng menurut syariat. Sampè' è sa'at Kanjeng Nabi acokor neng è bâkto Hudaibiyah, sa'at perang Hudaibiyah, Kanjeng Nabi ihram dâri Madinah, kasokan aumroh asareng para sahabat, dâpa' dâ' ka sèttong dhisa nyamana Hudaibiyah, ècegghâ bân orèng kafir Mekkah, sabellunna kottha Mekkah èkowasaè bân orèng Islam, ècegghâ bân orèng kafir, Kanjeng Nabi ta' èparèngaghi maso' dâ' ka Mekkah, maka Kanjeng Nabi ta' maso' dâ' ka Makkatal Mukarramah. Bâdâ parjhânjhiyân-parjhânjhiyân neng è ka'dinto, Kanjeng Nabi menandatangani parjhânjhiyân panèka. Parjhânjhiyân panèka ènyamaè Sulhul Hudaibiyah. Sè ka'dimma Sulhul Hudaibiyah panèka, parjhânjhiyân panèka mengakibatkan dâ' ka Fathu Makkah, dâ' ka pembukaan kota Makkah, sè ka'dimma kemenangan umat Islam sè sangat rajâ è sa'at panèka. Alhasil, Kanjeng Nabi è bâktona neng è sa'at Hudaibiyah, Kanjeng Nabi panèka pas atahallul. Atahallul èngghi panèka acokor. Orèng manabi aumroh otabâ hajji panèka bâdâ sala sèttong rukonna umroh otabâ rukonna hajji èngghi panèka acokor. Al-halq. Dhâddhi, orèng sè muhsor, orèng sè ta' bisa ngalakonè tawaf bân sa'i, maka panèka sopajâ atahallul, acokor. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka sahabat, "Engko' ta' bisa atawaf sa'i satèya rèya, ècegghâ bân orèng kafir. Ayo atahallul." Atahallul, acokor. Ayo acokor. Sahabat padâ thèng-ngèthèngan sadhâjâ sè acokora. Berrâ' maksoddhâ, dâ' remma jhâ' rèng mangkat dâri Madinah lakar la niyat aumrowa. Pas tao-tao ghi' ta' atawaf sa'i, pas tao-tao la acokora. Artèna tao-tao la atahallula. Kan panèka kecewa rè kan mangkat dâri Madinah jhâu, pas ta' tekka atawaf sa'i. Molè dâ' ka Madinah, begitu saja rè kan, maksud rè kan, pas acokora. Dhâddhi sahabat panèka cekka', ta' dhuli acokor. "Ayo acokor," ca'èpon Kanjeng Nabi. Ta' dhuli acokor. "Ayo acokor." Arèya kan èparènta bân Kanjeng Nabi ampon. Tapè panèka sahabat kèr-pèkkèran kèyan. Maka Kanjeng Nabi maso' dâ' ka kemana, kemah panèka neng è sabâ' neng è Hudaybiyah. Maso' dâ' ka Sayyidatina Ummu Salamah, rajina Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Ummu Salamah, "Ummu Salamah." "Ponapa, ya Rasulullah?" "Dâremma tang sahabat? Èsoro acokor, bâ' ko' adâ' sè acokora." Kan engko' biyasana mon ro-nyoro sakonè' apa rè kan langsung, pas langsung, ya, anu, langsung, ya, langsung. Satèya engko' nyoro pas ta' endâ'. Ummu Salamah mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, ka'dinto tabâbâgghân. Bânnè ta' kasokan, bânnè ta' endâ' dâ' ka parèntana ajunan, ya Rasulullah. Bânnè ta' endâ' kasokan ajunan, ka'dinto tabâbâgghân." Bayangkan, dâri Madinah panèka asajjhâ aomrowa. Parjhâlânan jhâu dâri Madinah, 450 kilo, nompa' onta. Panèka bânnè saarè dâpa'. Pas onèng-onèng para' dâpa' ka Mekkah, pas ta' èbâghi atawaf sa'i. Pas molè begitu saja, pas kèng karo coma èpakon acokor. Panèka berrâ' rassana dâ' ka sahabat, tabâbâgghân, "Ya Rasulullah." Dhâddhi ka'dinto bânnè sakèng ta' endâ' dâ' ka parèntana ajunan. Dhâddhi padâ remma. Ajunan mèjhil. Mèjhil ajunan kalowar dâri kemah ka'dinto. Ajunan jhâ' abu-dhâbu pan-ponapan. Jhâ' abu-dhâbu ka sahabat, "Ayo cokor," ta' osa abu-dhâbu ajunan. Iyâ, dâ' remma. Ajunan pas manggil tokang cokor, ajunan pas acokor neng è adâ'na sowara sahabat. Ka'dinto sahabat ampon acokor sadhâjâ ampon. Oh, enga' jârèya, yâ. Èngghi. Maka Kanjeng Nabi kalowar, mèjhil, pas adhikanan tokang cokor, pas Kanjeng Nabi makon cokor, saamponna sahabat nèngalè Kanjeng Nabi acokor, wah, sadhâjâ arebbhu' rambuddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas è bâkto panèka, pas sadhâjâ padâ acokor sadhâjâna. Dhâddhi, maksoddhâ polana Kanjeng Nabi ghi' ta' acokor rè, karna dhâddhi berrâ' rassana dâ' ka sahabat. Samponna ngoladhin Kanjeng Nabi ampon acokor, maka pas dhâmmang dâ' ka sahabat. È bâkto Kanjeng Nabi acokor, è dâlem riwayat èterrangngaghi, tadâ' sèttong lambâr obu', tadâ' sèttong lambâr rambut dâri rambuddhâ Kanjeng Nabi sè ghâgghâr dâ' ka tana. Maksoddhâ dâ' remma? Maksoddhâ Kanjeng Nabi acokor, èrebbhu' bân sahabat, èkala' bân sahabat. Dhâddhi tadâ' sè ghâgghâr dâ' ka tana, èrebbhu'. Kanjeng Nabi è bâkto panèka ngèngkobhin. Kanjeng Nabi è bâkto panèka ta' nyegghâ. Bahkan Kanjeng Nabi adhâbu, "Iyâ kala'. Ka'dinto, ya Rasulullah, èkatabarrughâ abdhina." "Iyâ, iyâ, ta' arapa." Panèka bânnè sabhârâng obu'. Bânnè sembarang rambut. Rambuddhâ pasè, rambuddhâ Rasulullah. Sapotong dâri jasadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangankan rambut sè sapotong dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan rambut sè lakar sapotong dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jangankan panèka, rasoghân bisaos, rasoghân Rasulullah, kaèn biyasa, tapè pernah èaghâm Rasulullah. Wuh, jhâ' porop dhunnya bân essèna. Jangankan kalambhi, sandal, sandalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dâri kolè', sandal. Sandal, sandal, sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ala ra'si hadzal kauni na'lu Muhammadin, alat fa jami'ul kainati tahta dhilalihi." Katètè'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam panèka ongghu è attas, bâdâna è tempat sè palèng tèngghi. Alat fa jami'ul kainat, sadhâjâna bhârâng sè bâdâ, mutlak, tadâ' terkecuali, sadhâjâ bhârâng sè bâdâ. Malaèkat, para anbiya wal mursalin, sowarghâ, sadhâjâ tahta dhilalihi, bâdâ è bâbâna katètè'na Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mè' sapanèka, è bâktona Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Isra Mi'raj kalabân katètèyan-katètèyan sè neng è dhunnya. Katètèyan sè dhâri kolè', ghi katètèyan sè dhâri dhunnya nèka. Èangkat bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka langngè' kapèng sèttong, langngè' kapèng duwâ', sampè' ka langngè' kapèng pètto'. Dhâri pèng pètto' sampè' èpamaso' dâ' ka nur, sampè' èpamaso' dâ' ka zujja bi fin nur, zujja bi fil hijab, sab'ina alfa hijab, 70.000 hijab, èpamaso', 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 sampè' akhèrra dâpa' dâ' ka è attassa Arasy. Fauqal Arsy, è attassa Arasy, sampè' è attassa Arasy, pas, "Tsumma dulli alaihi rafraf." Wah, Kanjeng Nabi èyatorè rafraf, rafraf panèka lama' biru. Maso' Kanjeng Nabi dâ' ka'dinto, pas apangghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka Kanjeng Nabi kalabân rasoghân sè èaghem neng è dhunnya, kalabân katètèyan sè èaghem neng è dhunnya. Tapè, Kanjeng Nabi panèka ampon èparèngè kakowadhân sampè' sadhâjâna rasoghân-rasoghânna jhughâ èparèngè kakowadhân. Buktèna jhâ' èparèngè kakowadhân, ketika Kanjeng Nabi dâpa' dâ' ka langngè' kapèng pètto', ongghu ka attas polè, pas Kanjeng Nabi èyatorè bân Malaèkat Jibril. Kanjeng Nabi panèka kan èbhârengngè Malaèkat Jibril molaè ghi' dhâri bâbâ, molaè ghi' dhâri Masjidil Haram. Sampè' ka Masjidil Aqsa, sampè' ka langngè' kapèng sèttong, langngè' kapèng duwâ', kapèng tello', sampè' kapèng pètto', sampè' Kanjeng Nabi panèka pas èdâtengngè nur, Kanjeng Nabi èyatorè bân Malaèkat Jibril, èyatorè Kanjeng Nabi ajunan maso', abdhina ghân ka'dinto. Ta' bisa ngèrèng. Kanjeng Nabi adhâbu dâ' ka Malaèkat Jibril, "Ya Jibril, ahahuna yatrukul khalilu khalilah?" Neng è ka'dinto sampèyan adhinggâlâ ghulâ, sampèyan molaè ghi' ghellâ' abhâreng ghulâ terros. Molaè ghi' dhâri dhunnya, molaè ghi' dhâri Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, ila akhirih. Sampè' saampon dâpa' dâ' ka'dinto sampèyan pas adhinggâlâ ghulâ kadhibi'. Ghulâ pas kadhibi'â. Malaèkat Jibril mator dâ' Kanjeng Nabi, "Wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum." Ya Rasulullah, abdhina sareng ajunan padâ andi' maqom. Maqom bi'-dhibi' sèbâng. Maqom ajunan ta' èkadhuggâi bân abdhina. Mon abdhina ngèrèng, abdhina ngèrèng ajunan maso' dâ' ka nur ka'dinto, lahtaraqtu. Yaktèna kobong abdhina sadhâjâ. Kotonon potton sadhâjâ. Panèka Malaèkat Jibril. Sè ka'dimma, Malaèkat Jibril panèka wujud aslina, Malaèkat Jibril panèka saddal ufuq. Ngossa'è dâ' ka ufuq panèka. Ngossa' ufuq panèka. Lahu 600 janah. Malaèkat Jibril andi' 600 kalembang. Saddal ufuq. Oh, artèna wujudda Malaèkat Jibril panèka rajâ, wujud aslina Malaèkat Jibril. Tapè neng sa'at panèka, jhâ' sakèng abdhina ngèrèng ajunan, ya Rasulullah, atèndhâk satèndhâk saos, lahtaraqtu. Abdhina katonon, potton ta' kellar, ya Rasulullah. Maka ajunan èyatorè. Dhâddhi ghân ka'dinto coma abdhina ngèrèng ajunan. Ta' bisa terros. Maka Kanjeng Nabi terros. Kalabân wujudda Kanjeng Nabi. Kalabân rasoghânna Kanjeng Nabi. Rasoghân sè neng dhunnya. Kalabân katètèna Kanjeng Nabi. Katètèyan sè neng dhunnya. Ala ra'si hadzal kaun na'lu Muhammadin. Alat fa jami'ul kainati tahta dhilalihi. Ala ra'si hadzal kaun, ing attas sè cèthagghâ rèya kabâdâ'ân kabbhi. È Arasy. Na'lu Muhammadin, sandhâlla Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, katètèna Kanjeng Nabi Muhammad panèka bâdâ è attassa sèrana Malaèkat Jibril, Malaèkat Mikail, Malaèkat Israfil, Malaèkat Azrail, malaèkat sadhâjâ. Bâdâ neng è attassa sèrana Nabi Idris, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa. Para ambiya sadhâjâ bâdâ è attasna sadhâjâ Nabi Adam. È bâbâna sandhâlla Kanjeng Nabi. Maka Kanjeng Nabi maso' ka nur, pas zujja fi, summa ukhtariqa ala sab'ina alfa hijab, sampè' Kanjeng Nabi èpamaso' dâ' ka 70.000 hijab. Antara hijab sèttong ka sèttongnga padâ kalabân antarana langngè' bân bhumè. Maka panèka 70.000. Wow, è attas. È attas, è attas, è attas, è attas. Dhâddhi, ongghâ Kanjeng Nabi ka attas, pas, "Tsumma dhulliya alaihi rafraf." Maka Kanjeng Nabi ta' bisa padâ bân orèng laèn. Èpadâ'aghi bân orèng biyasa, ta' bisa, ta' padâ. Muhammadun basyar, la kal basyar. Kanjeng Nabi manossa, tapè ta' padâ bân manossa. Jhâ' padâ'aghi Kanjeng Nabi bân manossa. Pasèra orèng sè madâ'aghi Kanjeng Nabi kalabân manossa biyasa, anisbataghi kakorangan dâ' Kanjeng Nabi, anisbataghi istihza' dâ' Kanjeng Nabi, anisbataghi penghinaan dâ' Kanjeng Nabi, ila akhirih, maka Kanjeng Nabi panèka yukhsya alaihi riddah, na'udzubillah. Dhâddhi, Kanjeng Nabi panèka bil mu'minina raufur rahim, bellas dâ' ka orèng mukmin. Pernah neng sèttong saat Kanjeng Nabi arèng-parèng dâ' ka sèttong sahabat. Rèng-parèng. Rèng-parèng dâ' ka sèttong sahabat, Kanjeng Nabi, orèng-orèng bânnya' dâ' ka sèttong sahabat panèka. Sahabat panèka sè èrèng-parèngè Kanjeng Nabi teppa' dâ' ka sahabat sè orèng dhisa, orèng sè ghi' ta' patè kennal dâ' Kanjeng Nabi. Artèna orèng ghi' kasar, ghi' kasar, ghi' ta' patè tao neng tatakrama. Parèngè bân Kanjeng Nabi, parèng sesuatu sè bânnya'. Kanjeng Nabi adhâbu, "Dâ' remma, engko' ri'-berri' dâ' ka bâ'en, puas bâ'en?" Ah, mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ta' puas. Panjhennengngan aberri' sakonè' dâ' ka abdhina." Sakonè' panèka. Panèka, è bâkto panèka, di tengah-tengah kaomma. Kaomma panèka sadhâjâ padâ ghighir, padâ amarah, padâ peggel kakabbhi dâ' ka orèng panèka. "Bâh, ma' ngoca' enga' nèka sampèyan ka Kanjeng Nabi?" Oh, ghighir sadhâjâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "Oh, lo, lo, lo. Hawwinu ala anfusikum. Lo, lo. Jhâ' ndher ghighir, jhâ' ndher ghighir. Jhâ' ndher ghighir. Lo, ghâllu. Tenang, tenang, tenang." Kanjeng Nabi malebbet ka dâlem. Wah, mondhut polè sè lebbi bânnya'. Èdhikanè bân Kanjeng Nabi dâ' ka dâlem, èparèngaghi, "Ya, satèya bâ'en powas?" "Èngghi, mon samangkèn powas. Sampèyan aparèng sè bânnya', bânnya', bânnya'." Bânnya' Kanjeng Nabi mon arèng-parèng, ta' toman sakonè', bhunten. Kanjeng Nabi panèka, bâdâ sèttong orèng kafir, Kanjeng Nabi panèka aghâdhuwin embi', sadda ma bainal jabalain. Mossa'è antara duwâ' ghunong. Èbun-èbun embi'. Ngabâssaghi ka embi' panèka. Bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwin, "Arapa bâ'en terro? Kala' jârèya, bâ'en." Orèng panèka ngoca' dâ' Kanjeng Nabi, "Panjhennengngan ngèna dâ' ka abdhina?" "Ngèna apa? Kala' jârèya, la kala' bâ'en." Adhu. Ongghuwân, iyâ, kala', kala'. Sampè' panèka orèng panèka maso' Islam, pas ngoca' dâ' kaomma, "Ya qaum, aslimu, he kaum, maso' Islam bâ'en kabbhi, fa inna Muhammadan yu'ti ata'a man la yakhsyal faqr." Muhammad arèya ri'-berri' kalabân sesuatu berri'an orèng sè ta' pernah tako' dâ' ka fakir. Maso' Islam, maso' Islam kabbhi. Kanjeng Nabi ta' pernah, Kanjeng Nabi loman sara. Oh, pasèra, sèttong conto, saos, sèttong conto, sèttong, artèna maksod dhâri kèna, lè bisa aghâmbhârrâghi kadhi ponapa kalomanna Kanjeng Nabi. Kadhi ponapa kalomanna Kanjeng Nabi? Sèttong conto bisaos pottrana Kanjeng Nabi. Kompoyya Kanjeng Nabi, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Sayyid Muhammad, Sayyid Muhammad sè ghi' bhuru, ghi' bhuru sèdhâ. Kita panèka nyapo' ghi'an. Sayyid Muhammad panèka luar biasa mon arèng-parèng. Sampè' bhâdhân kaulâ panèka ècarèta'è kanca bhâdhân kaulâ. Artèna bânnè dungngèng panèka. Carèta kadhâddhiyân panèka. Kanca bhâdhân kaulâ panèka nyamana Gus Abdussalam bin Kiai Abdul Mujib bin Abbas Buduran. Gus Abdussalam panèka acarèta dâ' ka Syekh Muhammad, bâdâ bhâdhân kaulâ neng è seddi'in. Artèna lakar kadhâddhiyân ongghu rè kan. Bisa ètanya'aghi Gus Abdussalam artèna. Bisa èbuktèyaghi. Acarèta bahwa abana panèka, abana Gus Abdussalam panèka nyamana Gus Kiai Abdul Mujib, acabis dâ' ka Sayyid Muhammad. Acabis dâ' ka Sayyid Muhammad. Ta' kennal. Sayyid Muhammad atanya, "Sapa bâ'na?" "Èngghi Abdul Mujib." "Bin sapa?" "Bin Abbas." "Èngghi abâlâ jhâ' andi' pondhuk ila akhirih, pondhukka panèka kona ila akhirih." "Oh, nyamana abana bâ'na padâ bân nyamana tang emba Abbas ila akhirih." Èyatorè dhâ'âr, èyatorè panèka. Ah, èberri'in kètab sampè' satoju'an panèka. Bhunga panèka sè Kè Abdul Mujib. Lastarè panèka saamponna molèya, ta' cokop ghân kètab. Wah, èberri'in amplop. Amplop panèka aèssè pèssè riyal. Saamponna ètengghu pèssè riyal panèka sahajjiyân. Sahajjiyân. Panèka carètana pottrana, acarèta dhibi'. Acarèta dâ' ka Syekh Muhammad. Takerjhât. Adhu. Subhanallah. Sajân ghu ta' 50 juta mon samangkèn. Luar biasa, Kanjeng Nabi ta' pernah. Panèka potona rè kan bâjâna kompoyya, ponapa polè Kanjeng Nabi maksod rè kan. Luar biasa. Mon bulân tangghâl 27 bulân Ramadan, Sayyid Muhammad panèka adu'um pèssè dâ' ka sadhâjâ sè hadir. Sadhâjâ sè hadir. Panèka sampè' abu-nèbun orèng sè hadir. Mon tangghâl 27 bulân Ramadan. Sampè' orèng sè ta' toman ngajhi jhughân dâteng hadir, ya. Gara-gara panèka rè kan. Panèka ollè pèssè 300. Manabi sa'at samangkèn sekitar 1.200.000 atau 1,5 juta. Sèttong orèng panèka, mangkana abu-nèbun orèng. Abu-nèbun orèng, bânnya'. Sampè' è bâktona Sayyid Muhammad Alawi panèka adu'um pèssè bânnya', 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 bânnya'. Ah, bâdâ orèng Indonesia panèka kertek è dâlem atèna. Jhâ' Sayyid jârèya ollè dimma pèssè. Begitu akertek ollè dimma pèssè, langsung Sayyid panèka adhâbu, "Jhâ' ngarèna dâri dimma maso'en, tapè karèna dâ' emma kalowarra." Jadi langsung èdhâbuwi bân Sayyid Muhammad Alawi. "Jhâ' ngarèna dâri dimma maso'en." Luar biasa. Loman, loman, loman. Maka Kanjeng Nabi aparèng dâ' ka orèng sè ghi' bhuru. Bânnya'. Dâremma powas bâ'na satèya? Adhu, èngghi ampon powas. Powas. Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon bâ'na powas satèya, kalowar bâ'na kabâlâ ka kaomma. Jhâ' bâ'na marè ri'-berri' bân sèngko' bân ko' powas." Kalowar, wah, mabâlâ dâ' kaomma. "Adhu, kaom, kaulâ rèng-parèng bân Kanjeng Nabi bânnya', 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 kaulâ powas." Pas Kanjeng Nabi mèjhil, lastarèna panèka. Kanjeng Nabi mèjhil, pas adhâbu Kanjeng Nabi, "Parompamana engko' bân tang ommat, parompamana engko' bân tang ommat padâ kalabân parompamana orèng andi' onta. Onta jârèya buru, srèt buru. Ponapa nyamana? Talèna locot buru. Wah, orèng sè laèn nabâng. Nabâng sajân buru onta jârèya. Ca'na dhibi'na bhâkal ètabâng panèka mè' lèrèna èkaollè ècandhâk. Tapè onta jârèya sajân buru. Dâteng orèng sè andi' onta jârèya, pas ngoca' dâ' ka orèng, "Eh, la, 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 jhâ' tabâng, jhâ' tabâng. Engko' jârèya sè ngobâsana." Maka pas èsentarè bân orèngnga, orèng sè andi' onta jârèya, èsentarè, pas èlos-alosèn, èlos-alosèn, maka pas onta jârèya pas neng-enneng, pas arèndhu, onta jârèya saellana arèndhu, pas ètegghu' bân orèng sè andi' jârèya, pas ètegghu', pas congar, pas ètegghu', pas èkowasaè. Artèna pas ètegghu' rè kan èkowasaè, maka èkaandi'. Maka jârèya contona engko' bân tang ommat. Lamon ompamana orèng buru ketika panèka, ketika andi' sala dâ' ka Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga engko' ghellâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, engko' ghellâ', jhâ' sakènga è sa'at orèng rèya ngoca', dâ' remma engko' aberri' ka bâ'ân, ngoca' orèng jârèya, "Ta' powas tan kaulâ, sampèyan ta' berri', ta' aberri' kalabân sè berri' sè bânnya'." Jhâ' sakènga è sa'at jârèya engko' ta' los-ngalosen dâ' ka orèng rèya. Dhâddhi rèya kèna saketika onta panèka buru, panèka pas orèng rèya kan sadhâjâ nabâng sajân buru, pas sareng orèng sè andi' onta panèka èlos-alosen, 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 sampè' èkennèng. Jhâ' sakènga bân sèngko' ta' èlos-alosen, maka orèng jârèya yaktèna maso' naraka. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Maso' naraka. Kanjeng Nabi èkoca', berri' Kanjeng Nabi, engko' ta' powas, Kanjeng Nabi èkoca'aghi bakhil Kanjeng Nabi. Wah, naudzubillah. Maso' naraka panèka. Tapè Kanjeng Nabi rahmat. Kanjeng Nabi bellas. Dhâddhi rèya kèna èlos-alosen. "Lo, lo, lo, jhâ' ndher, jhâ' ndher, paghigir bâ'ân. Jhâ' ndher ghigir, jhâ' ndher. Bân ko' èlos-alosana, bân ko' èberri'na polè. Mayu maso' ka dâlem." Èberri'na sè bânnya', sè lebbi bânnya'. Maka panèka pas powas. Lah, panèka rahmatna Kanjeng Nabi. Jhâ' sakèng, Kanjeng Nabi panèka adhâbu, "Jhâ' sakènga bân ko' èdina ghellâ' ètorot, maka yaktèna dakhalan nar." Maso' dâ' ka naraka. Karena ponapa? Karena ta' ngargai dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi manossa biyasa, tapè ta' padâ bân manossa biyasa. Dhâddhi, jhâ' pernah anisbataghi kakorangan dâ' ka Kanjeng Nabi, jhâ' pernah anisbataghi ila akhirih, ila akhirih, ila akhirih. Bahkan, ca'èpon sè ulama, pasèra orèng sè ngoca' Kanjeng Nabi panèka èsèt-sèt rambuddhâ karena mowang koto. Padâ kalabân orèng èsèt-sèt obu'na mowang koto, maka panèka yukhsya minhur riddah. Èkatako'è orèng panèka, naudzubillah, murtad. Karena sobung koto neng è rambuddhâ Kanjeng Nabi. Ta' bângal koto bhunten bâdâ neng è rambuddhâ Kanjeng Nabi. Sobung lala' nèngghâ dâ' Kanjeng Nabi. Sobung ila akhirih. Alhasil, Kanjeng Nabi panèka manossa biyasa, tapè ta' padâ kalabân manossa. Kanjeng Nabi ampon èpasamporna bân Allah Subhanahu wa Ta'ala zahiran wa batinan. Secara zahir, secara fisik, secara zahir. Bahkan Kanjeng Nabi panèka lamon apolong bân orèng, panèka termasuk mukjizat. Kanjeng Nabi panèka mastè lebbi rajâ ètèmbhâng dâri orèng sè palèng rajâ. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng palèng rajâ, akompol bân Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi panèka lebbi rajâ. Ta' bisa bhunten orèng panèka mennang dâ' Kanjeng Nabi, ta' bisa bhunten. Dhâddhi, Kanjeng Nabi panèka lebbi tèngghi, lebbi rajâ. Tapè manabi ampon kadhibi', Kanjeng Nabi panèka biyasa. Panèka termasuk mukjizat, masya Allah. Dhâddhi, ketika Kanjeng Nabi neng kadhibi', èngghi biyasa. Tapè ketika apolong bân orèng sè palèng rajâ panèka, Kanjeng Nabi panèka lakar orèng sè èparèngè keistimewaan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' bisa bhunten èpadâ'aghi bân manossa biyasa. Jhâ' pernah madâ'aghi Kanjeng Nabi bân manossa biyasa. Panjhennengngan lamon madâ'aghi Kanjeng Nabi bân manossa biyasa, lamon ta' ngagungngaghi, lamon ngèna, naudzubillah, maka naudzubillah, tsumma naudzubillah, maka ampon zahir rèkan hokomma. Dhâddhi, ngoca'aghi Kanjeng Nabi, duh, naudzubillah. Zaman samangkèn panèka polana cè' ghâmpangnga orèng, naudzubillah, ngoca'aghi bhârâng-bhârâng sè ta' lajâk dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi manossa biyasa, tapè ta' padâ bân manossa. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, wa innaka la'ala khuluqin azim." Sampè' èdhâbuwâghi bahwa Syaikhona Ismail rahmatullah alaih panèka acarèta, ghuru bhâdhân kaulâ, ca'èpon bâdâ adduwân panèka, bâdâ sèttong adduwân, orèng soro ngalem Kanjeng Nabi, sè palèng lanjhâng, sè palèng ila akhirih, ngalem-ngalem Kanjeng Nabi sadhâjâ, bâdâ sè sampè' samalem, bâdâ sè sampè' lebbi samalem. Akhèrra bâdâ sèttong ongghâ maso', pas kèng karo Kanjeng Nabi, "Thayyib, thayyib, thayyib." Kanjeng Nabi panèka, "Bhâghus, bhâghus, bhâghus." Toron. Panèka sè mennang. Dhâddhi maksod dhâri kèna ampon ta' kellar sadhâjâna ibarat, ampon totok sadhâjâna ibarat. Maka Kanjeng Nabi panèka sadhâjâ kamoljâ'ân sè neng è dhunnya. Neng è akhèrat, Kanjeng Nabi panèka èparèngè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Kautsar. Pasèra sè andi' Kautsar? Mon ta' Kanjeng Nabi. Wirduna Yauman Nusyur sè bhâkal èsentarna kalabân kaulâ sadhâjâ, insyaallah, neng Yaumun Nusyur, neng è hari kabangkitan. Pasèra orèng sè ngènom Taman Kautsar, maka orèng panèka la yadhma'u ba'daha abada, ta' pernah pelka' samarèna ngènom Taman Kautsar. Orèng sè malar mandhâr padâ ètapak Taman Kautsar kalabân astana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè entar dâ' ka Taman Kautsar, èngghi panèka bâdâ tello' macem, bâdâ sè langsung èènomè sareng astana Kanjeng Nabi, bâdâ orèng sè ngènom kalabân candhèngnga, bâdâ orèng sè ètola'. Sè ètola' panèka orèng-orèng kafir. Orèng Islam sadhâjâna bhâkal ngènom Taman Kautsar. Kanjeng Nabi è akhèrat paghi' èparèngè wasilah bân fadilah. Maka tadâ' sè lebbi molja ètèmbhâng dhâri Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ asokkor ka Allah karna ampon èpèlè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èdhâddhiyâghi ommat dhâri orèng sè palèng molja ka'ènto. Maka malar mandhâr èakowa ommaddhâ paghi' neng è akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Saka'ènto sè bisa targhib bhâdhân kaulâ. Akhirul kalam, wallahul musta'an wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.